Assalamu alaikum. 23 tarík Epril 2026. Aijjar sórbocéc hóbor óiye dé, Irane notun notun somok ókkol dahár biccóbaci ókkolóre. Gotá háilla Irane hoekkán zaáñs rosí bañdí thani thaniyoré Iranor bondoror mazé loi aiccé. Héçe ekkán zaáñs óiye dé Israilor, ar diyán óiye dé Amerikar, ín boro boro thénkar ókkol. Tóile tará Iranor ziín néki hái espid bot ókkol asé, híin loiyóre komandho fous ókkol zaiyóre, mukór mazé mukúc baindá, fisé gaan ókkol, tarfore tará zaiyóre asé giya mazé ziín néki bot asé, bot híinor moiddé boro boro thénkar ókkolor mazé fút fút uçíyóre 5 minitor bútore bot híinoré dóriyoré dase hoçé loi aiccé, Iranor bondoror mazé loi aiccé. Tóile yián ekkán biccóbaciré Iran ekkán mesej diyé dé. Ira Amerika zudi eçé Hormuz pronalir mazé zudi kessú goittó aiyé dé óile, hámla goittó aiyé dé óile, Amerikar ki forinoti óibo dé yián Amerikar ekkán mesej diyé dé. Tóile ehón Amerikar fous ókkol, ar dase thénkar ókkol, zaáñs ókkol, ehón Hormuz pronalir mazé aite tará bicí boi far. Tóile Amerikaye hoódde Iran loiyóre 24 óite 36 gónthar bútore hoódde larái sutti ói zait goi fare, eén hoiyóre Trump e hoitó sar. Abbar hoódde larái sutti óibo, héen hoiyóre dase hoór, kintu hoóñtte óibo dé yián nohoór. Tóile íte duibar gorí, dui dhoilla gorí hotá hoiyé. Tóile ehón Hormuz pronali zudi tará kúli no fare dé óile, taráttu baiddó óibo ki goríbolla buliyóre, larái sutti goríbolla buliyóre. Ar ekkán dutiyo hóbor óiye dé, onorá fúinnon yar age Allar nobi hoiyé dé, hoóde sára duniyar mazé ekkán zaga amon óibo, ziyán ze zaga néki mulku Cam buli hoó. Musolmanolla buliyóre amon zaga óibo, cántir zaga óibo. Héen ekkán zaga, híyan asté asté óito zar. Asté asté óiyor zar dahá zar. Tóile ziyán néki Turuckó asé, Turki, Turkiye ehón Siriya hoódde yíanor moiddé bibinno ílla air sistem ókkol buwá gorar, ar Turkir zet asé, Siriyaye gáñthi ókkol diyé. Tóile Siriyar bútore ekkán Palmira buli ekkán zaga asé, Siriyar mazkáne. E zaga híyanor moiddé e Palmira gáñthi hoódde híyanoré Siriyaye Turuckóre gosái di félaiye. Ehón Turuckó híyanor moiddé mane Siriyare dase ki dibolla buliyóre, sefti dibolla buliyóre, hítara air difens sistem ókkol buwá goráibo, ar fura Siriyare sairó dhákottú mane ki rakíbolla, sefti rakíbolla buliyóre tará air difens sistem ókkol buwá goráibo. Ehón héntu tará, héntu Jordan óite, tarfore dase fura Lebanon foijjonto, tarfore dase Siriya, zaga ínoré fura sikiuriti dibo, fura sefti dibo Turuckóye. Tóile Turuckó boi no táke, Turuckóye arekkán ham gorér, Saudi Arabottu ekkuare giya foijjonto, Turuckó foijjonto, Turki foijjonto ekkán relor rasta toiyar gorér, uggúa relor rasta toiyar gorér. Híba óiye dé 1908 salor mazé Sultan Abdul Hamid name uggúa manúic accíl, híbaye rasta íba toiyar goríbolla buliyóre kucíc goijjíl. Hé thaimor mazé Britice toiyar goittó no dé. Hítara Arob doular bútore tará fózar lagai diyé dé, hoóde tuáñra zudi rasta íba toiyar goródde óile, hoóde Turkittú céna ókkol, manúic ókkol góliyoré, hóraf manúic ókkol góliyoré tuáñrar decóre dóngco goríbo. Héen hoiyóre tará Arob doular manúicor dilor mazé fésana golai diyóre dec, mane rasta íba toiyar goittó no dil. Ehón abar Arob doula ekottor óiyoré, Saudi Arob, híndilla dase Katar, Kuwait, beggún miliyóre, tará beggún dase ekottor óiye Arob doula ókkol. Tóile Saudi Arobottú dairek Turki foijjonto uggúa rel estecon toiyar gorér Urduane. Íba 2026or mazé cúru goríbo. Tóile ehón Lebanonor mazé zibá néki Hizbullah asé, Hizbullaye ehón boyaboho hámla ókkol gorér Israilor mazé. Tóile Israile ehón ziín néki hámla gorér, híinor borabori juab der. Tóile Hizbullaye hoódde, añárar zudi hámla goródde óile honíkkare bisar diya no zaibó. Añárar bisar añára goijjúm de. Héen hoiyóre zendilla hámla óibo, héndilla hámlar juab diya zaibó. Héen hoiyóre ar Hizbullaye fañssán elakar mazé hámla goijjé Israilot. Tóile ehón tará bicí boyaboho hámla ókkol gorér. Ehón tará dase larái suktilla buli ekdike dase kucíc gorér, ar ekdike Iran, Iran ehón bicí uttezonar mazé, zuddór moidanor mazé, ehón zuddó óibo fán lager, héen lager, abar Donald Trump hoódde íba sukti ói zaibo, héen hoór. Tóile Tóile ehón buzá no zar, agami dahá zaibou. Onorá eilla notun notun hóbor ókkol faibolla bóliyoré Ekuce TV re subscribe gorí face tákiyon. Ar share gorí onikká dekár cúzuk gorí diyon. Assalamu